Okay, יעצט האלט מען דא דף עין א', so עין עמוד ב', אין די bottom of די משנה. זאגט די הייליגע משנה, בוילשית שנכנס לעיר בשעת שלום. א ווייטער האט געהאט אזוי ווי א troop פון נעכטן, יא, נעכטן איז געהייסן א פולמוסה, יעצט איז עס א בלשית, וואס איז דאס איז זיי זוכן די פולמוס איז די ראש גייעס, עפעס אזוי, דאס איז די חייל, דאס איז די main troop. און זיי שנכנס לעיר בשעת שלום, חביות פתוחות אסורות, זיי גייען אריין אין די שטאט און זיי גייען זוכן, ס'איז בשעת מלחמה, so זיי קומען I guess אויסהארגענען צו וואס ס'איז, און און I'm sorry, בשעת שלום איז נישט בשעת מלחמה, בשעת שלום איז האבן זיי צייט, ס'איז רואיג, איז חביות פתוחות אסורות, סתומות מותרות. די צוגעמאכטע האבן זיי נישט אנגעטאטשט, די צוגעמאכט, די אפענע, אבער האבן זיי זיכער מנסך געווען, ווייל זיי זוכן די, זיי זענען עובדי עבודה כוכבים, זיי זענען מנסך וויין. בשעת מלחמה, אויב קומען זיי אריין בשעת מלחמה, איז אלו ואלו מותרות, לפי שאין פנאי לנסך, ס'איז נישטא קיין צייט, זיי זענען, ס'איז pressure, מ'האלט מיטן הרג'נען, צו מ'האלט מיטן אוועקלאזן, whatever ס'איז, בשעת מלחמה איז נישטא קיין צייט יעצט זיך אפצושטעלן צו מנסך זיין וויין. so ממילא איז אלעס אסור. פרעגט די גמרא, ורמינהי. וויאזוי? איז אלץ מותר, איז אלץ מותר, זיי האבן נישט קיין צייט צו מנסך זיין, יא. ורמינהי עיר שכבשו כרקים, כל כהנות שבתוכה פסולות, אלע די די ווייבער פון די כהנים ווערן ווערן פסול, ווייל ביי ביי ישראל איז איז א פרוי וואס איז מזנה פארלירט קען נישט בלייבן וואוינען מיט איר מאן, ביי ישראל אויב מ'איז מאנס דעמאלטס איז נישט נישט קיין פראבלעם, קען ווייטער בלייבן וואוינען, אבער ביי א כהן, א כהנת איז מאנס, קען נישט ווייטער בלייבן וואוינען מיט די מאן, אנדערש ווי א ישראלית. איז איז דא איז געווען א עיר שכבשו כרקים וואס וואס מ'האט ארום גענומען אינגאנצן, און מ'ווייסט וואס גייט פאר ביי מלחמה, איז כל כהנת שבתוכה פסולות, זיי קענען נישט בלייבן וואוינען מיט די מענער, ווייל חזקה אז אז יעדער איינער איז מאנס געווארן. אמר רב מרי, איז על כל פנים וואס זעה איך דא? אז ס'איז בשעת מלחמה, ס'איז בשעת מלחמה, און פון דעסטוועגן דאך האבן זיי געהאט צייט צו טון אנדערע זאכן אינדרויסן פון מלחמה, ס'איז נישט, יא, אונז אין משנה האבן אונז געלערנט אז בשעת מלחמה איז די וויין מותר, פארוואס זיי האבן נישט קיין צייט צו מנסך זיין, דא זעה איך אז זיינע קינדער זענען אסירות, פארוואס זיי האבן גענוג צייט צו צו מאנס זיין די פרויען, אמר רב מרי, לנסך אין פנאי, לבועל יש פנאי, פארדעם אזוי ווי אונז האבן געהאט אויבן אז די עבודה זרה פון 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 עריות איז אסאך שטערקער, די, נישט עבודה זרה, די די יצר הרע פון עריות די. די צי איז סאך שטערקער. סתם איך זאג, ניין אבער ס'איז די די בכלל, מ'דארף פארשטיין וויאזוי מלחמות האבן געארבעט אין יענע צייטן, די אניסה איז געווען א גרויסע חלק פון די strategy פון מלחמה אליינס. דאס אז מ'האט מ'האט געוואוסט אז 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 ווען דער קומט גייט גייט מענה זיין יעדעם איינעם איז געווען א חלק פון די פחד, מ'האט עס געדארפט, מ'האט עס אזוי אריינגעבויט, חוץ דעם וואס ס'איז געווען ווייל ווייל בשעת מלחמה ווערט מען מורא'דיג צוהיצט און מ'קען נישט אזוי ווי יא אזוי ווי אין די אין די כסדר נו פון פון די אשת פאסטויער איז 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 פאר דעם געמאכט ביי צו whatever וויאזוי מען קוקט עס but יא אבער על כל פנים די אניסות איז געווען א חלק פון די מלחמה פאר דעם איז דא גענוג צייט פאר מנסך זיין וויין דאס איז נישט געווען קיין צייט עס איז פשוט אז אז יא זייער געמישט האומנין של ישראל ששלח להם עובד כוכבים חביות של יין נסך בשכרן א אומנין וואס ארבעט פאר יא שיקט פאר פאר די פאר די גוי יא די גוי שיקט פאר אים יין נסך ער וויל אים דאס הייסט די איד האט געארבעט פאר די גוי און די גוי וויל אים צאלן מיט יין נסך יא האומנין של ישראל ששלח להם עובד כוכבים חביות של יין נסך בשכרן מותר לומר לו קען ער זאגן פאר די גוי תן לנו את דמיה אז געב מיך די געלט פון די יין נסך, געב מיך די געלט פון די ארבעט, נישט די יין נסך אליינס. Although, אביסל זעט עס אויס ווי ער נעמט שכר יין נסך, ווייל די יין נסך איז זיינס, און ער זאגט פאר די גוי, געב מיך, פאר די ארבעט, יא. So, די גוי וויל אים געבן יין נסך, און ער זאגט אים, געלט פון די ארבעט, יא. ער וויל נישט די יין נסך. די גוי געבט אים. די ווערט פון די וויין שטייט אין מער יארן. וויאזוי? ניין ניין, עס איז די זעלבע ווערד, עס איז די זעלבע amount. ער דארף אים צאלן, ער דארף אים צאלן טויזנט דאלער יעצט. וויאזוי? ס'איז זעלבע amount, ס'איז זעלבע amount, די געלט פון ארבעט און געלט פון וויין איז זעלבע amount. So די גוי וויל אים געבן יין נסך, און ער זאגט אים געב מיך נישט די יין נסך, געב מיך די געלט instead. יא, so זאגט די משנה אז ס'נאך אלץ מותר, אפילו ס'זעט אויס technically ווי ער נעמט געלט פון די יין נסך, למעשה נעמט ער געלט פאר זיין ארבעט, מ'גייט שוין זען אביסל מער details, איין מינוט. שכן בין כוכבים של יין נסך ושכרן מותר לומר לו מותר לומר לו תן לנו את דמיה משנכנס לרשותן איינמאל די יין נסך ליגט שוין אין די רשות פון די איד דעמאלטס אסור קען ער שוין נישט זאגען נעם צוריק די יין נסך געב מיך די געלט יעצט ווייל דאס זעט שוין אויס דא איז שוין ממש געמאכט געלט פון יין נסך זאגט די משנה אמר רב יהודה די גמרא אמר רב יהודה אמר רב מותר לאדם לומר לעובד כוכבים צא והפץ עלי מנת המלך גיי בעט איבער פאר מיך די טעקס פון די קעניג סאו די טעקס איז געווען אז די איד דארף די איד דארף געבן וויין פאר די קעניג, און ער זאגט פאר די גוי, יא, געב דו אנשטאטס מיך, whatever, איך וועל דיך צאלן און דו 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 בארואיג די קעניג. so בעצם וואס געבט די גוי? די גוי געבט יין נסך, יא, און די איד געבט געלט פאר דעם. so, און און די איד פארדינט אז ער דארף נישט געבן זיין וויין. so וואס זעט אויס? די איד פארדינט דא פון יין נסך. זעט אויס די איד פארדינט דא פון יין נסך. so די ווארט איז אז וויבאלד ער קען זאגן והפץ עלי מנת המלך, ער בעט אים נישט, די גמרא זאגט ווייטער מיתיבי, גמרא פרעגט א קשיא, אל יאמר אדם לעובד כוכבים, אל תחתי לאוצר, גיי אריין שטאטס מיך צו די צו צו ווייטער די אוצר איז דארט ווי מען דרוקט וויין און די קעניג האט פארלאנגט אז מען זאל קומען דרוקען וויין, און און ער זאגט אים גיי גיי אנשטאטס מיך, יא דארט ווייטער מאכט ער יין נסך און ער פארדינט, און זאגט ער מען טאר נישט אזוי זאגן פאר א גוי אל תחתי לאוצר. אמר ליה רב, אל תחתי לאוצר קאמרת, האט ער א קשיא, זאגט רב, ס'נישט קיין קשיא, אל תחתי לאוצר קאמרת, הא לא דמיא אלא להא, אבל אומר לו, מלטני מן האוצר. די זעלבע מעשה, ס'הייסט דו פרעגסט מיך א קשיא, ביי די ל, ס'ווענדט זיך זייער שטארק אין די לשון ווי אזוי ער זאגט עס. ער זאגט אל תחתי לאוצר גיי אנשטאטס מיך צו די וויין פרעסע וואו די קעניג בעט אז מ'זאל דרוקן, זאגט בעט ער אים directly צו מאכן יין נסך און צו ער פארדינט דא פון די יין נסך, דא דאס טאקע איז אסור, אבער אז ער זאגט מלטני מן האוצר, ראטעווע מיך, יא, דו ארלעדיג אז עס זאל זיין מסודר, דו ווילסט צאלן געלט, צאל געלט, דו ווילסט גיין דרוקן, גיי דרוק, ס'איז נישט קיין חילוק, דו ראטעווע מיך, דו פטר מיך פון די עסק, דער גוי גייט שפעטער און איז מנסך האט שוין גארנישט מיט די איד, די איד האט געבעטן דער גוי איך צאל דיך זיי מיך פטר מיך פון די פון די גאנצע זאך, און די גוי קען technically גיין, ער קען צאלן געלט פאר די פאר די שוטר און ס'איז done, יא, אפילו technically, תוס' מסביר אפילו ער קען נישט צאלן געלט, מיר זאגן אפילו ס'איז נישטא קיין option פון צאלן געלט, אבער מצד די איד. צאל געלט! איך מיין, איך פארלאנג נישט זאלסט גיין דרוקן וויין דווקא, איך זוך זיך צו פטר'ן. די זעלבע זאך דא, ווען ער ביי די טעקס, יא, ווען ער זאגט אים טאקע, געב דיין יין נסך פאר די פאר די טעקס אנשטאטס מיך און איך וועל דיר צאלן, דארטן פארדינט ער פון יין נסך, אוודאי. אבער ער זאגט, פטר מיך פון די טעקס, קען technically געבן געלט, איך בעט אים נישט געבן יין נסך, איך זוך צו ווערן פטור פון די טעקס, איך זוך נישט צו פארדינען פון יין נסך. אז אזא אופן איז מותר, ממילא נישט שווער. זאגט די הייליגע משנה, המוכר יינו לעובד כוכבים, איינער פארקויפט וויין צו די גוי, פוסק עד שלא פסק עד שלא מדד דמיו מותרין. אויב ער האט אפגעמאכט מיט אים די די פארמאכט די געשעפט ביז ווילאנג ער האט נישט אראפגעמעזשערט די וויין, יא ס'ליגט דאך אין גרויסע פעסער מ'דארף עס אראפמעזשערן אין קליינע קריגלעך צו וואס, ביז ער האט נאכנישט געמעזשערט די וויין, איז די געלט מותר. ווייל ס'ווערט יין נסך נאכדעם וואס וואס ער האט עס שוין געקויפט, יא ס'ווערט יין נסך ביי די גוי, איינמאל די גוי טאטשט עס, נישט ווען ס'באלאנגט פאר די גוי. so איך דארף זיכער מאכן די גאנצע זאך, די גאנצע די נעקסטע whatever ביז סוף בלאט גיימער רעדן אז די איד מעג פארקויפן וויין פאר די גוי און ווילאנג ס'ווערט יין נסך נאכדעם וואס ס'איז די גוי'ס. יא איך דארף ארלעדיגן דא אז די גוי זאל אונען די וויין פאר ס'ווערט יין נסך. so ער האט עס נאכנישט געמעזשערט, ער האט שוין אפגעמאכט מיט אים די געשעפט, so יעצט די וויין ליגט ביי די גוי, און יעצט שפעטער די גוי טאטשט עס איז שוין מנסך האט שוין גארנישט מיט די איד, דאס איז שוין נישט קיין פראבלעם. so המוכר יין לעובד כוכבים פסק עד שלא מדד דמיו מותרין. מדד עד שלא פסק, אויב ער האט אפגעשאצט די וויין נאך פאר ער האט אפגעמאכט די געלט, יא, נאכדעם נאכדעם האט ער אפגעמאכט וויפיל ער דארף אים צאלן האט אים געצאלט, איז דמיו אסורין, ווייל יעצט פארדינט ער ממש יין נסך, ווייל ווען באקומט ער די געלט, ווען פאר ווען פארמאכט זיך די געשעפט, פאר ס'איז געווארן יא, נאכדעם וואס ס'איז געווארן יין נסך, איינמאל ס'איז געווארן יין נסך טאר ער שוין נישט פארדינען פון דעם. זאגט די הייליגע גמרא, אמר אמימר, משיכה בעובד כוכבים קונה. ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אין גאנץ שס, צו משיכה איז קונה ביי א איד, צו געלט איז קונה ביי א איד, יא? און למעשה שטייט ביי א איד לעמיתך, שטייט ביי ביי קנין לעמיתך, יא? זאג איך אז וואס? אז נאר ביי א איד איז די מין קנין אבער ביי א גוי איז פארקערט, יא? ס'איז דא פיר וועגן וויאזוי מען קען לערנען לעמיתך, צוויי זענען במסקנא, so אדער רבי יוחנן האלט אז מעות קונות, so א איד קען נאר קויפן מיט געלט, און so ס'שטייט ביי לעמיתך מיינט אז א גוי קען נאר קויפן מיט משיכה, פארקערט פון א איד, יא? רבי יהושע בן לוי לייענט פארקערט, אז א איד קען נאר קונה מיט משיכה, און לעמיתך, שטייט לעמיתך אז א גוי קען נאר קונה זיין מיט געלט. נאכדעם איז דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען עס לערנען בהוה אמינא, אז לעמיתך נאר א איד קען קונה זיין מיט געלט און דער גוי קען עס קונה זיין אדער מיט געלט אדער מיט משיכה, אדער די איד קען קונה זיין נאר מיט געלט אדער משיכה, whatever, די גוי קען קונה זיין דארף ביידע, סיי געלט און סיי משיכה. דאס איז אזא צוויי זאכן הוה אמינא'ס. וואס איז נישט אויסגערעדט אין די גמרא, but אין די קשיות זעט מען עס אז אז די מקשה האט אזוי געהאלטן. באט באט יא, סאו על כל פנים זאגט ער אמימר, פון דא, ער אמימר זאגט משיכה בעובד כוכבים קונה, ביי א איד איז בכסף, ביי א גוי איז במשיכה. תדע, ווי ווייס איך, דהני פרסאי, משדרי פרדישני להדדי, די פרסאים שיקן זיך מתנות איינער פאר די אנדערע, ולא הדרי ביה. דער וואס פארקויפט אים, יא, דער וואס געבט אים עס, איז א מתנה, ס'איז נישטא קיין געלט דא, ס'איז נאר דא משיכה, ער ציט קיינמאל נישט צוריק. פארוואס ציט ער נישט צוריק? אמאל זאל ער חרטה האבן, אלא מאי, משיכה איז קונה, ביי א גוי, יא, סאו קען ער נישט צוריק ציען. רב אשי אומר, רב אשי ענטפערט אים צוריק, סאו מען נישט גורס לעולם אימא לך, ווייל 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 רב אשי האלט משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, ווען איך בין גורס לעולם אימא לך, רב אשי זאגט אזא טענה, א הייפאטעטיקל טענה, יא, טעארעטיש קען מען זאגן לעולם אימא לך אז משיכה אינה קונה, ס'נישט אזוי, רב אשי האלט משיכה אינה קונה, משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, סאו מען נישט גורס די לעולם אימא לך, רב אשי אומר משיכה בעובד כוכבים אינה קונה. והאי דלא הדרי ביה, איי, פארוואס די פרסאים ציען נישט צוריק? יא? דרמי סריכי, ס'איז א מין גאות, עס קומט נישט פון פון רעכטיגקייט, פון דזשאסטיס פון די פון די קנין, נאר ער האט אים געגעבן א מתנה אז זיי צוריק ציען, עט עס ווייזן א שטיקל, זיי האבן א געוויסע גאות וואס ס'לאזט זיי נישט צוריק ציען פון פון געבן א מתנה, סאו עס איז נישט קיין ראיה אז משיכה איז קונה בזה. דרמי סריכי דנקטי ליה. אמר רב אשי, מנא אמינא לה, ווי ווייס איך אז משיכה איז נישט קונה? מדאמר ליה רב להנהו סיבותא. רב האט געזאגט פאר די מענטשן וואס האבן פארקויפט וויין, יא, כי כיילית חמרא לעובד כוכבים, ווען דו פארקויפסט די וויין פאר די גוי, שקלי זוזי מיניה, קודם נעם די געלט, והדר כיילי ליה נאכדעם זאלסטו אראפ מעזשערן די וויין. ואי לא נקטת בהדיה זוזי, אויב האסט נישט, אויב אויב די גוי וויל דיך נישט געבן קיין געלט אדער האט נישט קיין געלט, איז אזפינהו, בארג פאר דער גוי געלט, והדר שקלוה מיניה נאכדעם נעם די געלט פון די גוי זאל צאל דיך פאר די וויין, כי היכי דהוה הלוואה גביה, דאי לא עבדת הכי קא הוי יין נסך ברשותייכו, וועט עס זיין יין נסך ברשות. ברשותייכו קא הוי. יא? סאו, סארי, לאמיר אויסרעדן די גמרא. דאי לא עבדת הכי, כי קא הוי יין נסך, ווען ווערט עס יין נסך ברשותייכו קא הוי, וכי שקלת, ווען דו נעמסט די געלט, דמי יין נסך כשקלת. יא? סאו נאכאמאל, זאגט רב זאגט פאר די מוכרי יין, אז ווען דו פארקויפסט וויין פאר די גוי, מאך זיכער די גוי צאלט דיך פארדעם, די גוי צאלט דיך פארדעם, יעצט ווערט די וויין זיינס, יא, סאו זעה איך דא ביי די וועי אז שוין גלייך אז כסף איז קונה, יא, מ'גייט באלד זען, די גמרא גייט פרעגן ווי איך זעה משיכה נישט קונה, באט איך זעה דא אז כסף איז קונה, און יעצט די גוי שפעטער נעמט די וויין איז מנסך, גייט מיך שוין נישט אן. יעצט וואס אויב די גוי האט נישט קיין געלט? אויב וועסט אים געבן די וויין און שפעטער וועט ער דיך געבן געלט איז א פראבלעם, ווייל ווען געשען די קנין? די קנין געשעט נאך ס'ווערט יין נסך, דו קענסט שוין האבן פון יין נסך. וואס זאלסטו אים טון? זאלסט אים בארגן געלט, ער דארף דיך יעצט צוריק צאלן, יא? סאו יעצט די געלט איז זיינס. יא? לאמיר זאגן די וויין, די וויין קאסט הונדערט דאלער, דו בארגסט אים הונדערט דאלער, דער גוי איז דיך שולדיג יעצט הונדערט דאלער, דאן. יעצט פארקויפסטו אים וויין פאר הונדערט דאלער, ער האט הונדערט דאלער דיך צו צאלן. חוץ דעם איז ער דיך נאך שולדיג הונדערט דאלער, דארף דיך צאלן א אנדערעס מאל. יא? סאו האסטו געטראפן א מהלך זיך ארויסצודרייען דערפון. סתם אינטערעסאנט, יעצט האבן מיר דא תוס' האט א גאנצע מדובר, ס'איז אינטערעסאנט צו זען אז אמאל, כ'מיין היינט האבן אונז יא מכור לגוי ביי פסח, ס'איז געווען אזוי סאך אנדערע צייטן וואס מ'האט געזוכט די די היתר, תוס' רעדט ארום וועגן א איינער וואס האט געהאט א בכור, בהמת בכור, און ער פארקויפט עס פאר א גוי, אז זאל נישט דארפן, ער זאל נישט האבן די אישוס פון בכור, און וויאזוי קען איך, וויאזוי דארף איך עס פארקויפן פאר די גוי, מיט משיכה, מיט כסף, וואס דארף איך פארקויפן, וויפיל געלט, ס'איז סתם א. עס איז דא אנדערע, עס איז געווען אזויפיל אנדערע צייטן וואס מ'האט גערעדט פון מכירה לגוי, היתר מכירה, יא. זאגט די גמרא ווייטער, ואי סלקא דעתך, זאגט רב אשי ווייטער א ראיה, יא, משיכה בעובד כוכבים קונה, אויב האלטסטו אז משיכה ביי א גוי איז יא קונה, מיט, יא, עס קען זיין טאקע געלט מיט משיכה, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, דאס איז א הוה אמינא, מדמשכא עובד כוכבים, וויבאלד, עז סון עז די גוי מאכט משיכה, קניא, איז ער עס איז קונה, יא, משיכה איז קונה, ס'איז נאכנישט נישט קיין יין נסך, מיט דעם וואס די גוי שלעפט די וויין ווערט נאכנישט קיין יין נסך, עס דארף זיין שכשוך, אדער ער דארף עס טאטשן, אבער דעם וואס ער נעמט עס, איז נאכנישט קיין פראבלעם, ס'איז זיינס, און יין נסך לא הוי עד דנגע ביה ביז ער רירט עס אן. יא, ממילא איז זאגט רב אשי א ראיה, פארוואס האט רב געמוזט זאגן אז אזא גאנצע תורה, די גוי האט נישט קיין געלט, זאל בארגן די געלט, ער זאל דיך צאלן, יא, האסט נישט קיין פראבלעם יין נסך, כ'האב א אנדערע תירוץ פאר דיך, זאל די גוי מאכן משיכה, די גוי מאכט משיכה ווערט עס נאכנישט קיין יין נסך, ס'איז זיכער די גוי'ס ווייל דו זאגסט מיך אז משיכה ביי עובד כוכבים איז קונה, און דאן, יעצט ווען די גוי טאטשט עס שפעטער איז שוין די גוי'ס וויין. לכאורה א ראיה. זאגט די גמרא ניין. אי דקא כייל ורמי למאני דישראל הכי נמי לא צריכא, ביסט גערעכט. אויב ער גיסט עס אריין אין א כלי פון די איד, די צווייטע כלי איז אויך א כלי פון איד, יעצט די גוי שלעפט עס, די גוי איז עס קונה במשיכה, ביסטו גערעכט נישט קיין פראבלעם. הכי נמי לא צריכא. הכי נמי לא צריכא דקא כייל ורמי למאני דעובד כוכבים, ער גיסט עס אריין אין זיין כלי. יא, סאו יעצט ווען ער גיסט אריין אין זיין כלי, און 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 ווערט עס שוין גלייך, ווערט עס שוין גלייך, אין די כלי ווערט שוין גלייך יין נסך, ווייל ער האט יין נסך אין די כלי אליינס. אין די bottom פון די כלי האט ער דאך יין נסך, מ'האט שוין געהאט אויבן דאס. האלט די כלי, ניין? הע? ניין ניין, ס'ווערט נישט פון האלטן אליינס. ס'האט מען שוין געהאט אויבן אז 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 די גוי'ס כלי אליינס אין די bottom האט יין נסך, ס'איז נישט גוט אויסגעוואשן, און און ווען איך גיס אריין פון די איד ווערט עס גלייך די גאנצע זאך ווערט גלייך יין נסך, און די גוי האט זיך נישט קונה געווען, נאכנישט געמאכט קיין משיכה. יא? די קוקאי ורומא למאן דאמר כ'האב סוף סוף כי מטי לאוירא דמנא קניא, למעשה דער גוי קען אויכעט קונה אויב איך בין קונה מיט משיכה קען איך קונה זיין בהגבהה, און דער גוי האלט די כלי און ס'גיסט זיך אריין וויין, so as soon as די וויין hit די אויר פון די כלי איז עס קונה, ס'דארף נישט ליגען אין די כלי צו קונה זיין בהגבהה, ס'דארף ליגען אין די לופט פון די כלי, יא, so אז ס'ליגט אין די כלי איז עס קונה, ווען ווערט עס יין נסך? as soon as ס'hit די bottom פון די כלי. ס'איז ווייטער נישט קיין פראבלעם. יא, זאגט די גמרא, ורמי לה מנא סוף סוף כי מטי לאוירא דמנא קניא יין נסך לא הוי עד דמטי לעריסה, ביז ס'קומט אן צו די bottom די floor פון די כלי לעריסה דמנא. שמע מינה זאגסטו לכאורה אז וואס? לניתוק חיבור. יא, אז דו ווילסט זאגן אז פארוואס טאר איך נישט? ווייל איך זאג ניתוק חיבור, so אין הכי נמי ווען ס' reach ט די אויר איז עס שוין קונה, אבער ס'ווערט שוין גלייך יין נסך ווייל ס' touch ט שוין, ווייל ס' touch ט שוין די bottom, as soon as די אונטערשטע hit ווערט די גאנצע זאך יין נסך געזען, יא, so די וויין פון אויבן איז ער נאכנישט קונה ווייל, so נאכאמאל, טאקע די ערשטע שטיקל וויין ביז ס' hit די bottom איז עס טאקע נישט קיין יין נסך, ס'נישט קיין פראבלעם, אבער דאס ווען ס' hit די bottom ווערט עס יין נסך, איינמאל ס'איז שוין די גוי'ס, אבער ווייטער any וויין וואס קומט נאכדעם איז ניתוק חיבור, איז שוין איז שוין בין איך פארדין איך פון יין נסך. זאגט די גמרא לא, אי דנקיט ליה עובד כוכבים לכלי בידיה הכי נמי ביסטו גערעכט, ווען די גוי האלט ווען די כלי, לא צריכא דמנח אארעא, ס'ליגט אויפן ערד. פרעגט די גמרא, דמנח אארעא, ותיקני ליה כליו, זאל די כלי קונה זיין, שמעת מינה ווילסטו דרינגען אז כליו של לוקח ברשות מוכר לא קנה, ס'איז א בעיא אין בבא בתרא, צו כליו של לוקח, יא אויב איך זאג די כלי איז קונה, די שאלה איז צו די כלי איז קונה ברשות מוכר אויכעט. so דא, די כלי פון די לוקח which איז די גוי, ליגט ברשות מוכר ביי די איד, און איך וויל זאגן אז וויבאלד די גוי האלט עס נישט, יא, איז עס נישט קונה. I'm sorry, איז עס יא, יא, אזוי ווילסטו מיר זאגן, תיקני ליה כליו, יא, שמע כליו של לוקח ברשות מוכר לא קנה, יא, דו ווילסט זאגן אז עס איז נישט קונה, ווייל וויבאלד, וויבאלד ס'ליגט, וועגן דעם מוז איך צוקומען צו די גאנצע היתר פון געלט, פון געבן די געלט פארדעם, ווייל די גוי קען עס נישט קונה זיין א אנדערע וועג, משיכה קען ער נישט ווייל ס'איז די איד'ס כלי, יא, די הגבהה ארבעט נישט ווייל ער האלט עס נישט אין די הענט, זאג איך פארקויף איך די, געב די כלי פאר דער גוי, אזוי קען ער עס קונה זיין מיט די כלי, זאגט ער ס'איז אויך נישט גוט ווייל, ווייל. ווייל ס'ליגט ברשות מוכר. so ווילסטו מיר דרינגען דא אז לוקח ברשות מוכר, א כלי של לוקח ברשות מוכר ארבעט נישט? לא, זאגט די גמרא לא, דאס איז אויך נישט גוט, לעולם אימא לך קנה לוקח. ס'איז בעצם יא קונה, והכי מעסקינן כגון דאיכא אחוות יין אפומא דכזינתא. דקמא קמא אינציחא ליה. ס'הייסט אויף די, ס'איז דא אזא א lip ארום די קליינע כלי וואס ער גיסט אריין צו, און דארטן ליגט וויין פון יין נסך, so אונז האבן געהאט א גאנצן צייט די תירוץ אז וויבאלד ס' hit די אויר פון די כלי איז עס קונה, און ס'ווערט נאר יין נסך as soon as ס' hit די bottom, דא ווערט עס יין נסך as soon as ס' hit די top. וויבאלד די כלי האט א lip און דארטן איז דא שטיקלעך יין נסך, ווען די וויין גייט אריין אין די כלי ווערט עס גלייך יין נסך, ס' touch ט גלייך די lip אריינצוגיין, און ס'ווערט גלייך יין נסך. ס'איז נישט, כ'האב נישט קיין chance אז זאל קונה זיין די כלי פאר די יין ווערט יין נסך, ווערט יין נסך גלייך, ס'נישטא קיין קנין נאך. so ממילא איז א פראבלעם וועגן דעם האט ער געגעבן די גאנצע solution פון געלט אבער ס'איז נישט אז משיכה נישט קונה, ווייל ווען איך האב ווען אן option צו מאכן משיכה וואלט איך אים געזאגט מאכן משיכה, נאר ס'איז נישט דא קיין option, יא ווייל ס'איז ברשות לך, צו צו נישט ווייל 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 די משיכה קען איך נאר מאכן איינמאל ס'ליגט אין די כלי, די יין נסך ווערט as soon as ס'היט די top פון די כלי, so ווי גייט ער מאכן משיכה, נישט קיין הגבהה נישט קיין משיכה גארנישט קען ער מאכן, ס'ווערט גלייך יין נסך, מוז איך צוקומען צו solution פון געלט, אבער בעצם סתם אזוי וואלט איך געזאגט משיכה יא קונה. זאגט די גמרא אבער, וכמאן, לכאורה, דלא כרבי שמעון גמליאל, דאי רבי שמעון גמליאל, האומר, ימכר כולו לעובד כוכבים חוץ מדמי יין נסך שבו. לכאורה גייט עס נישט ווי רבי שמעון גמליאל, ווייל רבי שמעון גמליאל זאגט אז דארטן וואו ס'מישט זיך אריין יין נסך אין אידישע וויין, וואס קען די איד טון יעצט? so רבי שמעון גמליאל האלט נישט אז די גאנצע זאך ווערט יין נסך, די חכמים האלטן אז די גאנצע זאך ווערט יין נסך, איך קען שוין האבן פון די גאנצע פאס. רבי שמעון גמליאל האלט ס'נישט קיין פראבלעם, פארקויף די גאנצע פאס פאר א גוי, דו האסט דא געהעריגע כשר'ע וויין. נאר האסט אביסל יין נסך אריינגעמישט, no problem, די פאס איז ווערט 1000 דאלער, די יין נסך וואס איז אריינגעמישט איז 100 דאלער, פארקויף עס פאר 900 דאלער, אזוי האסטו נישט הנאה פון יין נסך. יין נסך איז נישט קיין זאך וואס איז מטמא, דאס איז נישט קיין זאך וואס האט א חיבור, לויט רבי שמעון גמליאל. ס'איז נישט, די point איז נישט אז אלעס ווערט יין נסך, so דו האסט מיר געזאגט אז וואס איז די solution? ס'מוז זיין געלט, פארוואס מוז עס זיין געלט? ווייל ביי די lip פון די כלי ליגט יין נסך, און as soon as ס' touch ט עס ווערט די גאנצע זאך יין נסך, לויט רבי שמעון גמליאל ווערט נישט די גאנצע זאך יין נסך, ווייסט דו ווילסט נאר די ביסל יין נסך, okay פארקויף ס'איז די ער דארף גארנישט טון, ס'איז די גוי'ס, דער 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 פארקויפט גארנישט קיין יין נסך, וואס די פראבלעם? סאו לכאורה די גאנצע זאך קען נישט גיין ווי רבי שמעון גמליאל, חוץ פון יין נסך שבו, מידי טעמא אלא לרב, אמר רב, די גאנצע זאך ווילסט דאך צוקומען נאר לויט רב, רב האט געזאגט פאר די מענטשן וואס פארקויפן וויין אז מען דארף אזוי טון, און רב זאגט דאך הלכה כרבי שמעון גמליאל, אמר רב הלכה כרבי שמעון גמליאל. זאגט די גמרא אז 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 דאס איז אה סארי איים סארי כ'האב נישט גוט אויסגערעדט מידי טעמא די גמרא זאגט לכאורה זאל עס נישט זיין ווי רבי שמעון גמליאל זאגט ער מידי טעמא אלא לרב איך דארף עס נאר לויט רב האמר רב הלכה כרבי שמעון גמליאל חבית בחבית אבל לא יין ביין רב האלט אז הלכה ווי רבי שמעון גמליאל טאקע ווען ס'מישט זיך אויס א פאס יין נסך צווישן פעסער פון יין של ישראל דארטן זאגט רבי שמעון גמליאל אז איך קען פארקויפן די גאנצע זאך, חוץ פון די דמי יין נסך שבו, אבער ווען ס'מישט זיך אויס actual וויין מיט actual וויין דארטן האלט, סא רבי שמעון גמליאל האלט יא אזוי. רבי שמעון גמליאל האלט אפילו ס'מישט זיך אויס actual וויין און actual וויין איז אויך גוט קען איך פארקויפן חוץ פון דמי יין נסך, זאגט רב די הלכה איז ווי רבי שמעון גמליאל נאר ביי חבית בחבית, דארטן קען איך מיקל זיין אזוי רבי שמעון גמליאל, אבער דארט וואו ס'מישט זיך אויס actual וויין מיט actual וויין בין איך נישט מיקל, סא די גאנצע מימרא איז דאך נאר לויט רב anyways, סא זייער גוט ס'נישט קיין פראבלעם, נישט אז איך דארף נישט זאגן אז ס'גייט נישט ווי רבי שמעון גמליאל, ס'גייט דאך ווי רב anyways, רב האלט נישט אז די הלכה ווי רבי שמעון גמליאל לגבי יין ביין, סאו ממילא עס שטימט ווייטער די אפפרעג אז ס'נישט קיין ראיה אז משיכה איז נישט קונה. מיתיבי, הלוקח גרטאות מן העובד כוכבים, איינער קויפט, אונז האבן שוין געהאט די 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 ברייתא יא? איינער קויפט געלט, אזעלכע ביליגע געלט, יא געפאטשקעטע געלט, און ס'ליגט אויף דעם, ס'איז דא אין דעם מצא בהן עבודת כוכבים, אויף דעם, ס'איז דא געווען געלט וואס האט נאך געהאט אויף דעם ארויפגעלייגט אזוי three D printed יא אזוי ווי מען מאכט אויף די געזיגלט מיט א מיט א מיט עבודה זרה און ס'איז א פראבלעם אם עד שלא נתן מעות ער האט אים נאכנישט ער האט פארקויפט עס ער האט אבער נאכנישט געגעבן געלט פאר די פאר די פאר די פאר די געלט פאר די גרטאות איז און ער האט שוין געמאכט משיכה יא איז יחזיר, קען ער צוריק געבן די גאנצע זאך, ס'איז די קנין נאכנישט געשען, ער געבט צוריק די גאנצע זאך פאר די גוי, done, און ער יא, פיין. אם משנתן מעות, אויב ער האט שוין געגעבן געלט פאר די גוי, יעצט איז איז נאכדעם האט ער געמאכט משיכה, איז יוליך לים המלח, יעצט ליגט עס שוין ביי דיר, דו קענסט נישט צוריק געבן פאר די גוי און צוריק נעמען די געלט, ווייל נאכדעם פארקויפט ער אים צוריק עבודה זרה, ער דארף עס אריינווארפן ים המלח. ואי סלקא דעתך, משיכה בעובד כוכבים קונה, אמאי יחזיר? איינמאל כ'האב שוין געמאכט משיכה, זאגסטו מיר, זאגט אם עד שלא נתן מעות משך, איז יחזיר, פארוואס? דו זאגסט משיכה איז קונה, איך האב שוין געמאכט משיכה איז עס זיכער קונה. יא, נו, ס'איז קונה ביי א גוי, דאס איז אזוי ווי. ס'איז נישט קיין חילוק, די קנין צווישן א די קנין צווישן א איד און א גוי דארף זיין מיט משיכה. יא, איך מיין אזוי. ניין עס גייט ביידע וועגן. א איד פון א איד, נישט א איד פון א גוי. די קנין פון א גוי געשענט נאר משיכה, אזוי מיין איך. נאכאמאל, ער קויפט גרטאות מעובד כוכבים, און מצא עובד כוכבים, אם עד שלא נתן מעות משך יחזיר, משנתן מעות משך יא, אזוי מיין איך. יא, שטימט. קען זיין כ'זאג עפעס wrong but אזוי מיין איך. אמר אביי. זאגט אמר אביי משום דמיחזי כמקח טעות. פארוואס קען איך עס צוריק געבן? ווייל ס'זעט אויס ווי מקח טעות. ס'הייסט וויבאלד כ'האב נישט, די איד האט זיכער נישט געוואלט קויפן אז כ'האב. ער געבט א קוק אריין אין די bag זעט ער אז ס'איז דא דארטן עבודה זרה געלטער. so although כ'האב שוין געמאכט משיכה און איך זאג אז איך געב עס צוריק, so ס'זעט אויס אזוי ווי איך פארקויף עס פאר די גוי און איך נעם צוריק געלט, זאגט ער ניין, יעדער איינער זעט אז ס'איז א מקח טעות, ס'איז נישט איך פארקויף עס פאר די גוי, יעדער איינער זעט איך צי צוריק פון די גאנצע זאך, פארוואס ציט צוריק די גאנצע זאך, די קנין איז קיינמאל נישט געשען, ס'איז נישט אזוי ווי די איד האט עס קונה געווען און האט עס צוריק געגעבן, ס'איז מיחזי כמקח טעות. אמר רבא, רישא מקח טעות, סיפא לאו מקח טעות, so אויב אזוי וואס א חילוק אויב האט שוין געגעבן די געלט פארדעם אדער נישט געגעבן די געלט פארדעם, זאגסט ס'איז מקח טעות, מקח טעות, מקח טעות, א חילוק ווען ער האט געגעבן די געלט. אלא אמר רבא רישא וסיפא מקח טעות. ביידע זענען מקח טעות. ורישא דלא יהב זוזי לא מיתחזי כעובד כוכבים ביד ישראל, וויבאלד ער האט נאכנישט געגעבן קיין געלט, זעהט עס נישט אויס אזוי ווי ס'איז די איד'ס נאך. so ווען איך צי צוריק זעהט עס נישט אויס אזוי ווי איך פארדין פון עבודה זרה. סיפא דיהב זוזי, איינמאל כ'האב געגעבן געלט, מיתחזי כעובד כוכבים זעהט עס אויס ווי עובד כוכבים ביד ישראל, און דעמאלטס איז פארדינט פון עבודה זרה איז א פראבלעם. אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, וואס רב אשי האט געזאגט אז משיכה איז נישט קונה ביי א גוי, תא שמע, המוכר יין לעובד כוכבים, איינער האט פארקויפט וויין צו די גוי, פסק עד שלא מדו דמיו, און ער האט אפגעמאכט מיט אים די, ער האט אפגעמאכט די פרייז פארן פארן measure ן, מותרין, יא אונזער משנה, אונזער משנה, יא, המוכר יין לעובד כוכבים, פסק עד שלא מדו דמיו מותרין, ואי אמרת משיכה בעובד כוכבים אינה קונה. אמאי דמיו מותרין, אויב זאגסטו אז משיכה ביי א גוי ארבעט נישט, וואס איז געשען דא? איז געשען דא מדידה, יא? so פארוואס פארוואס איז ער נישט קונה? ער קונה במשיכה. איים סארי, פארוואס איז, סארי, אויב זאגסטו אז משיכה איז נישט קונה, פארוואס איז עס מותר? ער די גוי איז עס נאכנישט קונה, איז עס מנסך, איינמאל איינמאל ער טאטשט עס, און דעמאלטס האט ער נאכנישט געגעבן, יא? סא, פיין, וואס העלפט מיך אז ער האט עס שוין געמעזשערט אין די גוי'ס רשות? איך דארף דאך געלט, איך דארף די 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 משיכה אליינס איז נישט קונה. אמאי דאמר הכא במאי עסקינן, וויאזוי? זייער גוט, ס'איז נישט געווארן די גוי'ס, איז עס מנסך ברשות פון די איד. אויב עס איז מנסך ברשות פון די איד איז נישט מותר, דארף זיין אסור. אויב משיכה נישט קונה, וואס העלפט מיך דער פסוק דמיו עד שלא פסוק דמיו עד וואס איז ווייטער? פסוק עד שלא מדה דמיו, יא? ער האט געגעבן געלט, ער האט געגעבן געלט, יא? ער האט אפגעמאכט די געלט, ער האט נאכנישט געגעבן די געלט, איים סארי, נאכנישט אפגעמאכט די געלט, ער האט פסוק דמיו, מיינט נאכנישט געגעבן די געלט, ער האט אפגעמאכט די פרייז, ער האט אפגעמאכט די פרייז, ער גיסט אריין די גוי'ס כלי, ער גיסט אריין די גוי'ס, וואטעווער, יא, די גוי'ס כלי. וואס באלאנגט פאר די איד? ס'באלאנגט פאר די איד ווייל כ'האב נאכנישט געמאכט משיכה, ווייל משיכה העלפט נישט ביי א גוי. אויב רב אשי האלט אז משיכה העלפט נישט ביי א גוי, באלאנגט דער וויין נאך פאר די איד, און יעצט ווען די גוי טאטשט עס ווערט יין נסך, יעצט ווען ער געט געלט פאר די איד, פארדינט די איד פון יין נסך. ער האט אפגעמאכט די פרייז אבער האט אים נאכנישט געגעבן די געלט, סאו דאס וועט זיין טאקע די תירוץ. הכא במאי עסקינן דאקדים ליה דינר, ער האט אים געגעבן די געלט פון פארדעם. אויב אזוי, מעות איז דאך קונה, נישט קיין פראבלעם. אי הכי אימא סיפא, מדד עד שלא פסק דמיו ואסורין, אויב כ'האב אים געגעבן די געלט פארדעם, וואס איז א חילוק ווען כ'האב אפגעמאכט וויפיל די פרייז איז? רמז מדד עד שלא פסק דמיו ואסורין ואי דקדים ליה דינר, אמאי דמיו אסורין, אמר ליה לדידך דאמרת משיכה בעובד כוכבים קונה, אמאי רישא דמיו מותרים, אויב משיכה איז יא קונה, פארוואס זאג איך, אה? וסיפא דמיו אסורין, וואס איז א חילוק? אויב משיכה איז דאך קונה, ס'איז מדד אריין די גוי'ס דאס איז עס קונה, איז דאן. פארוואס זאגסטו פארוואס דא איז דמיו מותרים און דא איז דמיו אסורים? די משיכה געשענט ביידע די זעלבע. ער געט אים די געלט שפעטער, די קשיא איז אויף ביידע, ער געט אים די געלט שפעטער. כ'פארשטיי, וואס די חילוק צווישן די רישא און די סיפא די קשיא. אלא מאי אית לך למימר, פסיק סמכא דעתיה, לא פסיק לא סמכא דעתיה. ער האט אפגעמאכט די געלט, איז אזוי ווי ער האט זיך שוין סומך געווען, איז אזוי ווי עס איז שוין פולי פארקויפט. יא, סאו, יעצט ווען ער מאכט שפעטער משיכה איז נישט קיין פראבלעם, אבער כ'האב נאכנישט אפגעזאגט, יא, כ'האב נאך, ס'הייסט, ער האלט משיכה איז קונה. משיכה איז קונה. איי וואס די חילוק צווישן די רישא און די סיפא? די רישא זאג איך אז כ'האב שוין אפגעמאכט די פרייז, סאו יעצט ווען די גוי מאכט משיכה איז סמכא דעתיה און די גוי איז קונה די גאנצע וויין, און ווען ער איז מנסך איז שוין די גוי'ס וויין. כ'האב נאכנישט אפגעמאכט די פרייז ביז נאכדעם וואס די גוי מעזשערט עס, יא? איז די גוי זיך נישט סומך דעת און ער איז עס נישט קונה במשיכה ווייל ער איז נישט סומך דעת, ווייל כ'האב נאכנישט אפגעמאכט קיין פרייז. קען זיין די איד גייט געבן א העכערע פרייז און ער גייט עס נישט קויפן אין די ענד. סאו אז איך האב אפגעמאכט די פרייז שפעטער איז א פראבלעם איז. איז א פראבלעם ווייל די גוי איז נאכנישט קונה במשיכה, אפילו עס איז דא משיכה, ער איז נישט קונה ווייל עס איז נישט סמכא דעתיה, ס'דארף זיין יא די משיכה דארף ארבעטן מיט א דעת קנין, ס'איז נישטא קיין דעת קנין דא ווייל ער ווייסט דאך נישט וואס די פרייז גייט זיין, אפשר גייט ער צוריק ציען פון די גאנצע זאך, סאו יעצט ווען ס'איז מנסך איז מנסך אין די איד'ס רשות, יא, סאו די משיכה, סאו לויט דעם שטימט זייער גוט, זאגט ער איך מיך שטימט די זעלבע וועג מיט אויב איך רעד וועגן משיכה אליינס, יא, דו זאגסט מיך אז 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 משיכה, איך רעד פון געלט. פסיק סמכא דעתיה, לא פסיק לא סמכא דעתיה, לדיד נמי, אף על גב דקדים ליה דינר, אפילו ער האט אים געגעבן די געלט פארדעם, יא דא איז די גאנצע זאך דא, ער האלט אז משיכה איז נישט קונה, מעות איז קונה, איי וויאזוי ווערט עס נישט קיין יין נסך אין די רשות די איד'ס רשות, ווייל ער געט אים געלט פארדעם, אויב ער געט אים געלט פארדעם פארוואס ביי די סיפא זאג איך אז ס'איז יא א פראבלעם, ווייל ס'איז נישט סמכא דעתיה ווייל איך האב נאכנישט אפגעמאכט א פרייז אפילו איך האב שוין געגעבן די געלט, יא, פונקט אזוי ווי דו זאגסט אז די משיכה איז נישט קונה ווייל ס'איז לא סמכא דעתיה ווייל ס'האט נאכנישט געמאכט די פרייז, זאג איך דיך אז די מעות איז נישט קונה, אפילו האט אים געגעבן די געלט פון פארדעם, די מעות איז נישט קונה ווייל ס'איז נישט סמכא דעתיה. לא פסיק לא סמכא דעתיה. וויאזוי? ניין, די סמכא דעתיה מיינט אז די משיכה געשענט בדעת הקנין. ס'איז ס'קען קומען משיכה אן קונה זיין ווייל איך זוך נישט קונה צו זיין. אז איך מאך משיכה בין איך נישט קונה דזשאסט פארן שלעפן. איך מאך משיכה ווען איך וויל קונה זיין עפעס, דעמאלטס ארבעט משיכה. אבער אויב איך וויל עס נישט קונה זיין, איז נישטא קיין משיכה. די זעלבע זאך מיט געלט, איך וויל קויפן עפעס מיט געלט, נאר ווען איך וויל עפעס קויפן, אז איך וויל נישט קויפן, איז נישט קונה. סאו ער געט אים טאקע די געלט פון פארדעם, די קנין געשענט נאר אויב ער ווייסט וויפיל די פרייז פון די וויין גייט זיין, און איך פארלאז מיך אויף דעם, סאו ממילא ווען איך האב געגעבן די געלט איז עס מעות קונה. יעצט, אבער אויב איך האב נישט אפגעמאכט קיין פרייז, אפילו איך האב אים געגעבן געלט, איז די וויין נאכנישט נקנה. ווייל איך זוך נאכנישט צו קויפן די וויין, ווייל איך ווייס נאכנישט וויפיל ער גייט מיך אפמאכן, אויב ס'גייט זיין צו טייער צי איך צוריק פון די גאנצע געשעפט, איך נעם צוריק די געלט. יא, סאו, וויבאלד ס'איז נישט סמכא דעתיה איז נישט, געשעט נישט די מעשה קנין, געשעט נישט די מעשה קנין איז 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 זיך מנסך די וויין ברשות פון די איד, איז מנסך די וויין ברשות פון די איד איז א פראבלעם. סאו, סיי לויט רב אשי סיי לויט אמימר קען איך אריינשטופן די משנה, צו איך זאג עס, צו איך זאג משיכה קונה, צו איך זאג מעות קונה, די ווארט איז די סמכא דעתיה פון די פסוק מעות. דעטס איט. עד כאן שכוח.